Хүргөөшэ. Или хүргөөгшэ һэн гү? А, холодильникнай пиганажа эхилээ. Үшөө юумэ бү харуул гэнэ. Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Амтатай түүхэнүүд» дамжуулгын шэнэ гаралга. Тиихэдэ мүнөөдэр бидэ мэдээжэ эмшэн, Хальмаг Уласта олон жэлэй туршада ахамад сүрдөөлэг ябаһан, Хориин аймагһаа гарбалтай дуушан Лариса Сергеевна Сангаджиевада айлшаар ерээд байнабди. Сайн байна. Сайн байна. Зай, мүнөөдэр юу бэлдэхэ гээшэбибди? Мүнөөдэр хальмаг яһатанай хоол бэлдэхэбди, хуурсан гэжэ нэрэтэй. Тиигээд хальмаг сай шанахабди. Мүнөө иигээд лэ бидэ хуурсан гэһэн хальмаг хоол бэлдэхэмнай. Лариса Сергеевна хуу харуулжа үгэхэ, хөөрэжэ үгэхэ. Зай, нэн түрүүн юу бэлдэхэб? Хуурсан гэжэ ямар үгэһөө гараһан болоно гээшэб? Хуурһан гэжэ үгэ гү? Тиимэ. Буряадаар лэ. Хуурсан. Энэ вообще монгол цуйван гээд эдижэ үзэһэн. Тэрэ цуйванда адли тиимэ. Тиимэрхүү. Тиигээд эгээ түрүүшын талха хэнэбди. Энэ хэды шэнээн талха хэрэгтэй бэ? Талхантнай тиигээд хэды эдихэ юумэ хэхээ һананабта, ямар ехэ. Тиигээд на глаз гээд хараад. Талхамнай буузын талханда адляар хэгдэдэг. Отличиень гэхэдэ, юун, хатуу болгодог. Амаргүй хатуугаар дарадаг. Талхаа шангаар бажууха хэрэгтэй. Талхаа шангаар бажууха. Энэ үндэгэ гээд хээд лэ. За, иигээд. Тиигээд дабһалагты. Буузада би нэгэ эдисэхэн дабһан болоо. Ой, ещё нэгэ жаа ехэшэг. А, ещё ехэшэг. Эдисэхэн болоо. Нэгэ жаахан уһа хэгты. Всё, всё, хүрөө. Тиигээд лэ. Тиигээд лэ худхана. Хуу худхана даа. Тиигээд лэ хуу гараараа бажууха ёһотой. Хатуу болоторнь. Талхамнай шэнгэн, үшөө талхаяа нэмээд хатуу болгошохобди, ха? Тиихэ. Тиигээд талхаа бажуугты. Гараараа. Гарынь угаагаатай, гарынь үсөөгөөр. Гараараа бариад бажуугты. А, би дан шангаар талха бажуужа шададаггүй. Бажуухаар ааб даа, тиигээд юундэ буузада дан хатуу болгохогүйш. Энэ хурсанда амаргүй хатуу болгохо. Та тиигээд хэды жэлэй туршада Хальмаг Уласта байгаабта? Би 10-аад жэл байһан би. Москва хотодо Второй медицинский университет имени Пирогова, тэндэ ординатураяа дүүргээд, лор заболевания гээд. Тиигээд Москвада үбгэнтэеэ танилсаһан би. Тиигээд намайе Хальмаг абаад ябаһан. 10-аад жэл соо байһан би. Москвада олон жэл соо байгаабди, тиигээд Хальмагта байгаабди. Ну, в общей сложности 25 жэл соо гэртээ байгаагүйб. Тиимэ. Буряад Уласта 25 жэл байгаагүй, тэрэ холуур байгаад. Тиигээд талхаар няалдахын түлөө иигэжэ ерээд, иигээд таталнабди. Иигээд. Иигээд дабхасуулаад, иигээд дабхасуулдагбди. Иигээд. Иигэжэ ерээд. Тиигээд эндэ. Иигээд дэншэ ото болохын түлөө. Иигээд 1 сантиметр ширина. Ну, длина иигээд. Иигээд. И эндэһээ иигээд отолоод, эндэһээ иигээд ёлочкоор отологты. Так, эдисээн гү? Тиимэ. Аймшагтай шэнги юм. Тиигээд. А, үшөө нарин гү? Иигээд. Иигээд. Иигээд? Үгы, үшөө ханаа. Үгы, иигээд. Тиигээд нүгөө тээһээнь. Нүгөө тээһээнь. Аха. Тиигээд хуу адляар. Та багадаа дуушан болохоо һанадаг байгаа гээшэ гү даа, ха? А, тиимэ, тайзан дээрэ гаража выступалхам, артист болохом гээд лэ һанадаг байгааб. Тиигээд мүнөө тэрэ юугээ, һанаһан хүсэлөө бүтээжэ байнат. Бүтээжэ байнаб. Тиигээд би жаадаа амаргүй ехэ хүсэлхэ дуратай байдаг байгааб. Гэртээ хуу гэрэйнгээ ажал хээд, тээ жаахан нютагтайбди. Первый каналай, кроме Первого канала юумэн үгы байдаг байгаа. Тэрэ үедэ тиимэ байгаа. Тиимэ байгаа. Тиигээд лэ һургуулиингаа библиотека, сельскэ библиотека ошоод ном уншажал байгшаб. Тиигээд лэ жаахан «Мифы Древней Греции» гэжэ уншажа, тэрэ жаа үхибүүнэй тархи соо иигэжэ юумэн ородог юм даа, гора Олимп гэжэ бии Грециидэ. Тэндэ бурхадууд байгаад, хуу хүнэй хүсэл бэелүүлдэг. Бэелүүлдэг гэжэ тэрэ жаахан тиижэ һанадаг байгааб. Тэрэ мечтамни, хүсэлэмни гэхэдэ, 35 жэл соо тэрэниие һанажа ябадаг байгааб. Тэрэ жаахан тэрэ ном уншажа һуршоод, «Мифы Древней Греции». Тиигээд лэ тархи соомни тэрэ бурхадтай уулзахаб гэжэ ходо һанадаг байгааб жаахан. Тиигээд сейчас интернет юумэ бии болоходонь, бидэнэй уншажа, действительно, гора Олимп Грециидэ бии гэжэ мэдээб. Тиигээд лэ 2019 ондо шенгенскэ виза абаад, хоёр үхибүүдээ абаад, бидэнэй Греци ошообди. Үхибүүдни, жаа хүбүүмни 5-тай байгаа, ехэ хүбүүмни 7-той байгаа. Тиигээд тэрэ хада дээрэ дээшээ гарахадаа, урдамнай иигээд амаргүй ехэ Эгейское море харагдажа байна. Тиигээд лэ бидэнэй гараа дээшэнь бодхоогоод лэ, иигэжэ һуухирбэ гээшэб, тиигээд лэ бархирбаб. Бурхадууд, 35 жэл соо тандаа ерэжэ ябаһанаа ерэбэб гээд лэ бархираад, желание загадала. У меня же жаахан тархи соомни тээ хуу хүнэй хүсэл бэелүүлдэг гэжэ мэдэхэ хадаа, бидэнэй амаргүй ехэ желание загадала. Тиигээд лэ желание загадала гээшэб. Арбан хэды, 12 үдэр болоод, тэрэ желаниемни же исполняться болоо. Би тиихэдээ уже точно поняла, что нет ничего невозможного. Хуу ограничение хүнэй тархи соо байдаг гэжэ. Тэрэ хадын оройн үндэрынь хэды байгааб? 3500. Тэрээнһээ хойшо би юумэнһээ айхаа болинхойб. Би тиигээд лэ хуу урагшаа ябажа, хуу юумэ хэжэ, нет ничего невозможного гээд лэ ябадагби. Тиигээд мяхаяа тулая. Тиигээд мяхаяа тулабди. Мяхамнай иихэдээ лэ болохол даа. Һолоон бэшэ, пластинки шэнги. Иихэдээ. А, үшөө тэрэнээ наришалаа. Болгоод, аха. Иигээд нарихан болгоод, иигээд мяхаяа. Хүлдүү мяхан гоёор яахаб, аха. Хэшэгтэй байгаа. Иигээд гарганхай байгаа мяхаяа. Так, энэ бусалжа хэнэ, аха. Так, энэ талхаяа. Абагты талхаяа. Няалдашахагүйн түлөө худхажа, худхажа яаха, аха. Тиигээд талхантнай дээшээ гарахадаа 2 минута болгоод, всё, абаха надо. Аха. Энэмнай түргэн болохо, аха. Аха, тиихэдэ энэтнай иигээд бусалаад, дээшээ гарахадань талхан. Аха, дээшээ бодожо эхилдэг. Аха, 2 минута шанаад, всё, абаха надо. Энэмнай бусалба, 2 минута бусалба. Тиигээд энээнээ абахабди. Абахада болоно. Болохо. Аха. Энээн соогоо жаа тоһо нэмэдэгбди. Няалдахын түлөө. Талха руугаа. Талха руугаа, шанагдаһан талха руугаа няагдахын түлөө иигээд нэгэ жаа тоһо хэдэгбди иигээд. За, энэмнай тиигээд хүлеэжэ яаха. Хүлеэжэ яаха. Мүнөө мяхандаа оръё. Мүнөө мяхандаа оръё. Нэгэ жаа энэ тоһоёо хээд. Тиигээд мяха хэгты. Аха. Хамаагүй гү? Аха. Хэдэгшэ гү? Тиигээд нэгэ жаа уһа хэе. Уһа хээд. Мяханайнгаа зөөлэн болотор иигээд орхихо. Дабһалаад лэ энэ мяхаяа иигээд зөөлэн болотор. Хальмаг сайгаа бэлдэхэмнай гү? Мяхамнай боложо байхадань. Энэ мяхамнай боложо байхадань пока сайгаа табия. За. Энэ ногоон сай, плиточный. Ногоон сай. А, энэ юун сай байдаг? Гоёор ботаруулха. Байдаг. Аха. Ботаруулаад наашань хэхэдэ болохо. Иигээд гараараа ботаруулха. Аха, тиихэ. Эндэ дабһа хэдэг бэ гэжэ мэдэнэ сай соогоо? Үгы, би гайхадаг, юун дабһа хэдэг гэжэ даа. Монголшни дабһатай байдаг. Хальмагташни амаргүй ехэ халуун. Һүүдэр соомнай 60 градус халуун болодог зундаа. Аха. Би түрүүшынхиеэр ошоходоо, түрүүшын зон байба. 60 градус болобо. Аха. Һүүдэр соомнай. Би тиигээд лэ паническая атака боложо эхилээд лэ, тэрэ амимни бүтэжэ эхилээ. Аха. Би же содошооб, би үхэжэ байнам, үхэжэ байнам, амилжа шаданагүйб гэжэ айдаһамни хүрөөд, аха, үбгэмни намайе гэртэмни асараа. Мүнөө Бурятияа ерэжэ, зундаа байгааб. Нүгөө зон уже более-менее иигээд привыкалжа, привыкалжа, тиигээд һорошооб тэрэ халуундань. Аха. Тиигээд тэрэ ехэ халуунда 60-аад градус болоходо хүн ехээр хүлэрдэг же. А дабһатай сай уухадань дабһан энэ тиигээд иимэ халуун байхада, хальмагуудшни энэ дабһатай сайгаа уухадаа тэрэ бэе соохи оһониинь, дабһан байлгадаг оһыень. Тиимэ удхатай лэ даа. Оһонойнгоо босолходо, оһонойнгоо уже босолжо эхилхэдэ, иигээд ногоон сайгаа хээд, иигээд достаточно. Иигээд үгы, тоһоёо һүүлдэнь хэхэбди. Тоһоёо. Иигээд шамаржа эхилдэг. 108 дахи шамарха. Аха. 108 гэжэ буддын шажан. Буддын шажан, тиимэ. Аха, тоо. Аха. Буряад арадташье, хальмаг арадташье баһа хуу удхатай. Иигээд 108 дахи шамархабди, иигээд босолжо байхадань. Так, тиигээд һүеэ хэе. Иигээд һүеэ хэгты, хэгты, хэгты. Байгты. Аха. Хүрөө. Тиигээд харанабди. Тиигээд лэ баһа 108 дахи шамарнабди. Баһа 108. Тиимэ. Би үзэхэм гү? Үзэгты. Тиигээд эндээ дабһаяа хэе. Тиигээд дабһаяа хэдэг. Хэдэг, хэдэг нэгэ жаа. Хэды һайн дабһа. Нэгэ һайн халбага тухай болоно гү даа? Можно ещё жааханшагаар. Ещё багашагаар. Ехэ дабһа дуратай хүнүүд ехэшэгээр хэдэг. Аха. Та багахан дабһа. Би багахан дабһа хэдэг. Аха, зэ. Сайгаа, тиигээд тоһоо хэе сай соогоо. Тоһоо сай руугаа, зэ. Но, иигээд, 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 ещё иигээд. Иигээд хэдэг. Аха. Аха. За, эдисэн нэгэ. Аха, иигээд. Иигээд үзүүрһээн лэ худхаа. Иигээд. А яагаад хэхэм бэ? Аха. Буулгахын гү? Буулгадаг иигээд. За. Всё, тиигээд саймнай болоо. Сайгаа иигээд орхиё. Иигээд байлгадагбди сайгаа. Тиигээд уухада болохо. Аха. Энээн соогоо юугээ хэе. Энэ. Һонгино. Юун хоёроо иигэжэ ерээд, энээнээ болюулаад, эндээ табия. Тиигээд дабһа юу яая. Тоһо тиигээд хэнэбди. Нэгэ жаа дабһалая. И худхагты. Ой, энэл гү? А? Энээнээр лэ худха гү? Аха. А, халуун байна. Иимэ гоё боложо байна. За, мүнөө танай анхаралда «Хүргөөшэ соомнай юун бэ» гэһэн рубрикаяа эхилхэмнай. Тиихэдэ Лариса Сергеевна холодильник соогоо юу хадагалаад байдаг бэ, юу эдижэ байдаг бэ, юугээр хооллодог бэ гэжэ мэдэхэбди. Харая. Аха. Өөрөө нэгэ зүрхэлнэгүйб. Аха. Банан байна, жэмэс. Банан. Тиигээд, аха, буряад айл гэжэ мэдэхээр, тиимэ ба, юундэб гэхэдэ, энэ хуу һүнэй зүйл, сагаан эдеэндэ дуратайбди. Зөөхэй байна. Энэ айл бүхэндэ как будто иимэ зөөхэй байдаг, аха. Зөөхэй, иимэ тоһон, нөөхи простоквашиндо дуратайбди, да. Аха. Һархяаг байна. Хаанаа суглуулһан һархяаг бэ? Энэ минии нютагһаамни эжымни эльгээдэг. Өөрөө яадаг гү? Тиидэг, дамжуулдаг. За, хараад үзэхэдэмни, айл бүхэндэ шара тоһон байдаг. Буряад айл бүхэндэ шара тоһон байдаг. А юундэ? Ну, энэ шара тоһоороо булмаг шанадагби, заримдаа юун соогоо, каша соогоо хэдэгби үхибүүдтээ. Тиигээд зулаа бадараахадаа баһа хэрэглэдэгби. Тии, буряад айлда залаа байдаг. За, мүнөө хүлдөөбэр соо юун байдаг гээшэб гэжэ харахабди. Энэмни баһа хүндөөр нээгдэбэ. Хүлдөөбэр бүлөөр нээгдэнэ. Тиихэдэ эндэ. Аха, нөөхил капустын салат байна. Банша байна. Баншаяа ямар һонин юугээр яадаг, аха, иигээд. Ну, хорёор, как? Хориин шэбтэ иигээд яадаг. Хориин шэбтэ иигээд яадаг, тии. Мяхан байна. Буряад айлда заал һаа мяхан байгаа лаб даа. Мяхантнай хаанахиб? Хориин? Хориин мяхан. Хориһоо баһал иигээд гү? Тиидэг. Аха, алирһан байна. Тиигээд Хорёошье ходо алирһан бэлэг манда үгэһэн баһа. Хориин аймагта командировкада ябахада. Мяхаар баян, жэмэсээр баян айл байна. Бүхэл буряад айл шэнги. Зэ, мүнөө иигээд лэ хурсан гэһэн юумэнэй, хоолнай бэлэн болобо. Болобо. Аха, тиигээд мүнөө үзэхэбди. Энэ хальмаг саймнай бэлэн болоо. Тиигээд сайгаа. Сайгаа амсая. Сайгаа хэе. Хүндэ хүрөө. Яһала удаан бэлдээбди. 2 час соо бэлдэбэбди. Аха, 2 саг соо болодог эдеэн байна. Тиихэдэ. Хальмаг сай туршая, туршая. Монгол сай үзөө һэм би, хальмаг сай үшөө үзөөдүй. Заримашуул мускатный орех гээд специи хэдэг сай соогоо. Би дурагүйб мускатный орех. Тиигээд. Зэ, энэ хурсанаа. Тэрэ һонгино, морхообхон нэхэн байгаа гоё, ха. Тиигээд намда болоно. Харагшаднай баһа шэнэ юумэндэ мүнөөдэр һурахань, тиимэ ба. Монгол хоол хэжэ һурабабди тандаа сугтаа. Ямар бэ? Үзөө гү? Үзэхэмни. За, һайхан хоолоорогты. Дабһаниинь бараг гү? Бараг байна. Амтатай. Юун шэнги? Цуйбанда нээрээ адлирхуу байна. Цуйбанда абаад лэ. Мяханиинь ямар зөөлэн болоно гээшэб. Гоё зөөлэн байна. Би ойлгоё, мяха зөөлэн болохын тула яагаад шарха хэрэгтэй гэжэ. Минии мяхан хатуу болодог байгаа. Үшөө шэнэ юумэндэ һураа. Түрүүн уһан соо мяхаяа зөөлэн болотор байлгаад, уже потом. Һүүлээрнь уже. Шархада болохо, ха? Юутэй, ногоотой. Ногоо гэжэ. Тиихэ. Хорёодой эдеэтэй. Зэ, Лариса Сергеевна, манай харагшадта юун гэжэ хүсэхэ байна гээшэбта? Арад зондоо, бултандатнай элүүр энхэ, ябахытнай болтогой гэжэ уринаб. Юундэб гэхэдэ, хүнэй бэеын үбшэ зоболон болоо һаа, уже юуншье хэрэггүй байдаг арад зондоо. Нэгэшье мүнгэншье хэрэггүй, юуншье хэрэггүй болодог. Бэеынь үбдэхэдөө, ородоор хэлэхэдэ болохо? Болохо. На самом деле, человеку, когда он болеет, уже не нужно абсолютно ничего. Поэтому самое главное, берегите своё здоровье. Эндэ даа. Манай субагай урижа, иимэ гоё хоол бэлдэжэ, хальмаг хоол танда хэжэ һургабди, ехэ баяртай байнабди. Танда ажалдатнай амжалта, бэедэтнай баһа энхэ элүүрые хүсэебди. Мүргөө. Болтогой. За, хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Удаадахи гаралгамнай хэн байхаб гэжэ таагаад үзөөрэгты. Баяртай. Баяртай.